Sgriwtini Corfforaethol Cyngor Sir Ynys Môn. Cyn fi gychwyn yr agenda yn ffurfiol heddiw a hyd yn oed mynd mewn i bresenoldeb pwy sydd yma a pwy sydd ddim, dwi'n siŵr bod y lluniau da ni wedi weld ar y teledu ers dydd Iau yma. Mae nhw wedi gwneud i ni sylweddoli pa mor lwcus yda ni gyd. Teitl anthem cenedlaethol o Ukraine ydy Ukraine has not yet perished. Mae'r geiriau yna dwi'n meddwl yn eiriau perthnasol iawn. Dwi'n siŵr bod ni'n edmygu dewder yr Ukrainians yn ofnadwy, a hefyd da ni'n meddwl am y bobl teuluoedd sydd wedi gorfod ffoi am eu bywyda. Dwi yn fawr obeithio mi fydd lloches yn cael ei rhoi iddyn nhw yn bob darn o'r Deyrnas Unedig. Ond bore yma, jyst i ddangos ein tyngarwch a bod ni'n meddwl amdanyn nhw, gan i un eiliad o dawelwch, sgwelwch chi'n dda. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi. Mi awn ni mlaen rwan i'r agenda. Mi na ein gyntaf fynd trwy i weld pwy sy'n bresennol. Da ni wedi cael 2 ymddiheuriad i law, sef cynghorydd Richard Griffiths a cynghorydd Richard Owen Jones. Bresennol, cynghorydd John Griffith. Bore da, bresennol. Cynghorydd Gary Pritchard. Bore da ac yn bresennol. Cynghorydd Dylan Rhys. Bore da, pawb. Cynghorydd Alan Roberts. Bore da. Cynghorydd Nicola Roberts. No? Iawn. Cynghorydd John Arwel Roberts. Bresennol. Bore da. Cynghorydd Brian Owen. Bresennol, Mr. Cadeirydd. A fi'na Aled Morris Jones, cadeirydd Pwyllgor. Aelodau cyfathonedig, Mr. Keith Roberts. Bore da, pawb. Good morning, everybody. Mr. Dyfed Wyn Jones. Mrs. Leo Johnson. Na. Wedyn, aelodau o'r Pwyllgor Gwaith, yr arweinydd. Ie, bore da, Mr. Cadeirydd. Cynghorydd Robin Williams. Bore da. Cynghorydd Carwyn Jones. Bore da, Mr. Cadeirydd. Cynghorydd Meirion Jones. Bore da. Cynghorydd Bob Parry. Bore da, pawb. Cynghorydd Ieuan Williams. Bore da. Cynghorydd Alan Mymry. Bore da. Cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Bore da, pawb. Cynghorydd Richard Dew. Bore da. Dwi'n meddwl bod fi wedi cael pawb o Pwyllgor Gwaith. Os ydw i ddim, dwi'n ymddiheuro o flaen llaw. Na. Mrs. Anwen Davies, fysa chi modd garedig a darllen y rhestr o swyddogion y cyngor sydd yn bresennol, please. Yr iawn, bore da i bawb. Anwen Morgan, Prifeithredwr. Dylan Williams, y dirprwy Prifeithredwr. Ac yna Mark Jones, Rhys Howard Hughes, Rhys Hughes, y cyfreithiwr. Arwel Wyn Owen, Tristan Evans, Rhys Williams, Gethin Morgan a Ann Holmes. A dwi'n ymddiheuro os nad ydw i wedi cael pawb. Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld pawb ar y sgrin, cadeirydd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Iawn, da ni symud ymlaen i'r agenda.
Item 1, datganiad o ddiddordeb. Na, sy'n un datganiad o ddiddordeb neu dwi'n gweld. Iawn. Oce. A ni'n ymlaen cyfnodion y Pwyllgor a gynhalwyd yn mis Ionawr, 24th of January. Pwy sy'n cynnig i ni, sgwylwch chi dda? Hapus i cynnig, David? Diolch yn fawr iawn. Yr is-cadeirydd, cynghorydd Dylan Rhys yn cynnig. Pwy sy'n eilio, sgwylwch chi dda? Hapus i eilio, Mr Cadeirydd. Thank you, cynghorydd Alan Roberts yn eilio. Nwch chi ddangos bod chi'n derbyn os gwelwch chi dda. Na ni, mae o'i weld yn unfrydol. Iawn, da ni symud yn ymlaen i'r business to hand. Sef gosod, ni sy'n gosod o, edrych ar gynigion terfynol y gyllideb revenue am y flwyddyn 2022-2023. Ac efo'r chydig eiriau yna, dwi'n trosglwyddo i'r deilydd portffolio cynghorydd Robin Williams. Ia, diolch yn fawr iawn i chi. Yr adroddiad yma, wrth gwrs, yn dod o'ch blaen chi heddiw yma ar ôl y broses ymgynghori. Nath gymryd lle ar ôl y cyfarfod dwytha. A mi welwch chi yn yr adroddiad crynodeb o'r canlyniad yr ymgynghoriad yna. Dim ond 115 o ymatebion wnaethon ni dderbyn. Fel dwi wedi dweud o blaen, mae'r amserlen dyn ofnadwy ar gyfer gosod y gyllideb dyddi yma. Mae rhaid i fi gwestiynu effeithiolrwydd mynd allan i ymgynghori am gyfnod mor byr. Ond mi welwch chi o'r 115 o ymatebion, mi oedd 31% o'r rhain nath ymateb yn cytuno y dylid cael cynnydd o 200 yn y dreth cyngor mwyn ariannu gweithgareddau ychwanegol ac mwyn buddsoddi yn y gwasanaethau. Ac mae'r adroddiad yn ei hun fel arall union yr un math ag oedd yr adroddiad wrth eich blaen chi yn ôl yn mis Ionawr. Felly yr argymhelliad ar hyn o bryd gen y Pwyllgor Gwaith ydy yn bod ni yn cario ymlaen hefo cynnydd o 200 yn y dreth cyngor. Mi fydd hwnnw yr cynnydd lleia a draws Gogledd Cymru eleni. Ac yn ôl y ffigyrau ni wedi weld, mi fydd o'n dod â ni fel ynys yn ôl i'r un sefyllfa ag oedden ni pan wnaethon ni ddechrau'r weinyddiaeth yma, sef yn 18 allan o 22 awdurdod yng Nghymru, a felly o hynny yn un o'r 5 rhata drwy Gymru gyfan. Felly dwi'n hapus i gyflwyno'r adroddiad ar yr chydig eiriau yna ac na i drosglwyddo i Mr Mark Jones os di hynny'n iawn efo chi, Mr Cadeirydd, os oes gyda fod rhywbeth mwy i adio. Diolch yn iawn, cynghorydd Robin Williams. Mr Mark Jones, swyddog 151 y cyngor. Diolch yn fawr. Swn i jyst licio mynd drwy paragraff 5 o'r adroddiad sy'n sôn am y risgiau o gwmpas y gyllideb. Chwyddiant ydy'r prif risg flwyddyn yma. Fel arfer, tydi chwyddiant ddim wedi bod yn risg sylweddol. Mae chwyddiant wedi bod yn weddol isel ac yn ffigwr cyson a ffigwr fydra ni gweithio allan be mae am fod am y flwyddyn i ddod. Mae chwyddiant flwyddyn yma yn hollol wahanol. Fel da chi'n ymwybodol, mae graddfa chwyddiant wedi codi yn sylweddol dros y misoedd dwytha ac yn edrych fydd o'n parhau i mewn i 22-23 ar lefel uwch na mae o wedi bod. Mae'r cyngor yn cael ei amddiffyn i ryw radda o symud sydyn mewn chwyddiant oherwydd wrth gwrs mae lot o'n costa'r cyngor yn staff a wedyn mae gennym ni gontracta mawr wedyn sydd efo yr chwyddiant wedi ffactro mewn i'r gytundeb sut mae'n cael ei weithio allan. So, da ni'n weddol sicr be ydy'r lefel chwyddiant yn fod ar y gontracta mawr sgynnon ni cynio ysgol, gwastraff, cynnal chadw priffydd ac yn y blaen.
Ymdyn ôl I cyfloga, mae yna lot o ansicrwydd dal o gwmpas cyfloga. Tydi cyflog, mae cyfloga athrawon wedi cael ei benderfynu I fyny at Medi 22, ond does a ddim sicrwydd o gwmpas be fydd yr codiad I athrawon o Medi 22 drwodd I Awst 23. Ond mae gweddill y staff, da ni dal yn disgwyl iddyn nhw setlio ar cyflog 21-22. Mae'n edrach yn fwy debygol na fydd yr cynnig diweddara gan y cyflogwr yn cael ei dderbyn gan yr undebau, sef 1.75%. A dyna fo beth da ni wedi gynnwys yn y gyllideb. Ond does a ddim cynnig wedi cael ei wneud na di'r undebau ddim wedi dod ymlaen efo be maen nhw'n gofyn amdan fel codiad cyflog am 22-23, so mae'n lot o ansicrwydd o fanna. Da ni wedi rhoi 3.5% I mewn, ond fydd hynna ddigonol, fydd hynna'n adlewyrchu beth sy'n cael ei gytuno ar diwedd y broses, dwi ddim yn siŵr. Os dim, fysa rhaid i'r cyngor wedyn edrych at I balansa nhw I ariannu unrhyw ychwanegiad yn y gost, a wedyn bwydo hwnna mewn I gyllideb, broses gyllideb 23-24. Wedyn mae'r adroddiad hefyd yn sôn am risg o gwmpas graddau llog. Tydi hwn ddim yn gymaint o risg I ni, oherwydd mae lot o'n benthygiadau ni, mae'r graddau llog yn fixed, sef mae'n dibynnu ar pa bryd nathon ni gymeryd y benthygiad allan. Ac illa bod na spike mewn, neu cynnydd mewn graddau llog yn y tymor byr, tydi hynna ddim yn cael gymaint o effaith ar faint os ni'n talu ar unrhyw benthyg newydd yn y tymor hir. Enghraifft, os ni'n adeiladu ysgol, fydda ni'n benthyg dros 50 mlynedd. Wel, y spike yn y graddau llog rwan ddim yn effeithio yr graddau llog a'r benthygiad tymor hir felly. So, da ni'n weddol saff o gwmpas y risg o llog. Mae grantiau bob blwyddyn yn risgau ni, a da ni'n trio tynnu allan fel mae grantiau'n disgyn, a ni trio lleihau gwariant, ond wrth gwrs mae o'n anodd pe mae elfen o wasanaeth yn cael ei ariannu trwy grant ac elfen trwy cyllideb craidd y cyngor. Mae'n anodd tynnu'r ddau wrth ei gilydd a penderfynu be da ni'n dorri fanna, ond eto mae'r ffigurau yn y setliad yn rhoi syniad da I ni beth sy'n digwydd efo grantiau. Incwm wedyn, mae'r gyllideb yn cynnwys cynnydd o 300 yn lefel incwm ar draws gwasanaethau. Mae'r fyny i'r gwasanaethau benderfynu ar ffïoedd unigol, ydyn nhw'n cynyddu fwy na 300 neu llai na 300, ond ar draws gwasanaeth fysa ni'n disgwyl i'r gyllideb incwm cynyddu 300. Wrth gwrs, wrth ni godi prisiau, bosib bod hynna'n cael effaith ar y niferoedd o bobl sy'n defnyddio'n gwasanaethau ni, ond fel arfer tydi o ddim yn cael gymaint o wahaniaeth ar hynna. Wedyn, risgiau eraill, wrth gwrs, ydy o gwmpas y premium treth cyngor. Mae'r penderfyniad yn cynnwys codi y premium ail dau o 35% I 50%. Wrth gwrs, mae hwnna, un o'r resymau I wneud hynna ydy trio annog perchnogion y tai I wneud rhywbeth gwahanol efo'u tai, fel bod nhw'n dod yn ôl fel tŷ cyffredin I bobl yr ynys brynu, neu I rentio, ond felly mae yna bosibilrwydd wneith yr lefel o incwm ddisgyn yn ystod y flwyddyn. Ond da ni ddim yn rhoi 100% o'r tai I mewn pe da ni'n gosod sail y dreth, so mae hynna'n rhoi dipyn bach o cwshin I ni yn yr ffigurau os di'r niferoedd yn disgyn, ond wrth gwrs mae yr arian wedyn yn cael ei ddefnyddio ar gyfer prosiectau tai, a mae o'n bosib I ni jyst lleihau faint sy'n mynd ymlaen I os di'r incwm yn disgyn yn sylweddol. A wedyn, wrth gwrs, mae gennym ni incwm dreth cyngor hefyd, ac eto mae ail dau neu bobl sy'n defnyddio eu tai ar gyfer gosod ar gyfer llety gwyliau a symud drosodd i'r rhestr trethi busnes yn cael effaith ar yn lefel incwm treth cyngor ni. Da ni wedi gweld nifer sylweddol yn symud drosodd. Mae'r
niferoedd wedi lleihau sy'n symud drosodd, dyn nhw'n symud mor sydyn rwan ag oedden nhw 2 flynedd yn ôl, ond mae yna dal llif o dai sydd yn symud ar draws. Wrth gwrs, mae o'n creu wedyn colled incwm, dim jyst yr incwm da ni derbyn yn y flwyddyn, ond os di'r swyddfa prisiwr yn o ddyddio'r dyddiad symud yn ôl blynyddoedd, fel maen nhw'n gwneud mewn enghreifftiau, wrth gwrs, da ni'n gorau adalu y person i dreth cyngor maen nhw wedi talu yn y cyfnod yna. So mae hwnna hefyd yn creu dipyn bach o ansicrwydd rownd y lefel o dreth cyngor da ni yn dderbyn. A wedyn, wrth gwrs, mae'r pandemig wedi creu problemau yn economi a ydy bobl efo'r gallu i dalu i dreth cyngor. Da ni wedi gweld y lefel o faint o arian da ni'n dderbyn yn disgyn ychydig bach, ond mae Llywodraeth Cymru wedi adnabod hyn fel risg a mae yna arian ychwanegol wedi dod yn 2021 a fydd yna grant ychwanegol yn 2021-2022 sy'n helpu ni ariannu unrhyw gollad lle da ni'n gorfod ar diwedd y daith casglu sgwennu ddyledion i ffwrdd. Felly, dyna fo'n sydyn chydig o risgiau o gwmpas y cyllideb, ond dwi'n hapus bod ni efo ffordd o lleihau y risgiau yna yn y flwyddyn a bod yr gyllideb yn adlewyrchu yr cost fydd ni'n gwynebu yn symud ymlaen. Jyst sôn sydyn am arian wrth gefn, mae'r arian wrth gefn wedi gwella yn sylweddol yn y 2 flynedd dwytha, ond mae yna ddefnydd wedi bod yn 2021, yn enwedig be mae'r cyngor wedi penderfynu trosglwyddo arian ar gyfer trwsio to ysgol o bont, ond wnaeth hynna lleihau yn arian wrth gefnu, cyffredinol, ond mae yna danwariant sylweddol yn dod ar gyfer cyllideb 21-22. Wel, mae hwnna oherwydd y mwyafrif yn dod mewn grantiau ychwanegol gan Llywodraeth Cymru. Wan, wneith hynna ddim digwydd yn 22-23, ond mae yna arian sylweddol ychwanegol wedi dod gan Llywodraeth Cymru i helpu ni yn ystod 21-22 sydd yn creu tanwariant. A bydd y tanwariant yna yn caniatáu ni godi yn lefel arian wrth gefn cyffredinol y cyngor i'r 5% o'r gyllideb net. Mae 5% o'r gyllideb net o gwmpas 8 miliwn. A dwi'n weddol hapus fydda ni yn gorffan y flwyddyn ariannol efo o leia 8 miliwn o arian wrth gefn cyffredinol ydi balans. A wedyn yn ychwanegol, mae gyda ni arian wrth gefn earmark reserves fel da ni'n cael nhw, a mae hynna ar gyfer pethau penodol neu risgiau penodol. Mae rhai o risgiau o gwmpas cynnydd sylweddol mewn gofyn am wasanaethau yn wedi gwasanaeth plant neu oedolion. So fe gennym ni arian wrth gefn ar gyfer y risg yna, a pethau eraill da ni'n cyfrio trwy'r arian wrth gefn. Mae'r sefyllfa ariannol wedi caniatáu y Pwyllgor Gwaith i ddefnyddio rhywfaint arian wrth gefn, a byddwn ni'n dod i hwnna no fuan, pe da ni'n sôn am y gyllideb cyfalaf, a mae'r ffigurau yn cymeryd hynna mewn i ystyriaeth, ond dwi'n weddol hapus bod yn arian wrth gefnu yn ddigonol ar gyfer y flwyddyn i ddod. Felly, fel oedd Cynghorydd Robin Williams yn dweud, does na ddim newid i'r cynnig, fydd y gyllideb sy'n cael ei gynnig gan y Pwyllgor Gwaith, neu fydd yn cael ei mabwysiadu gan y Pwyllgor Gwaith i fynd ymlaen i'r cyngor llawn, yn gosod y gyllideb yn 158.365 miliwn. Fydd 114.549 miliwn yn dod gan Llywodraeth Cymru a 43.186 miliwn yn dod trwy dreth cyngor a'r premium y dreth cyngor. Da ni yn disgwyl yr setliad terfynol i ddod gan Llywodraeth Cymru wsos yma, ond dwi ar ddall does na ddim newid sylweddol am fod. Os oes na newid sylweddol, fydra ni ddefnyddio yr arian wrth gefn blynyddol sydd yn y gyllideb, a ni jyst adjustio fo fyny neu lawr fel bod angen mwyn bod y cyllideb yn dal yn balansio. Felly, y cynnig ydy codi y dreth cyngor 200. Wrth gwrs, ar ben hynna fydd yr codiad gan y prisebder heddlu a'r cyngor cymuned tref unigol i ddibynnu pa blwy mae pobl yn disgyn i mewn i. Ond fydd hynna yn codi
yn dreth ni chydig bach. 26.82 pint y flwyddyn, mynd â ni band dy i 1,367 pint, 46 ceiniog. Ond wrth gwrs, mae'n dibynnu pa band mae bobl yn byw yn faint maen nhw'n talu yn unigol. Ond y band D-charge ydy beth da ni'n adrodd ar a cymharu efo'r cynghorau eraill, a fel oedd cynghorydd Robin Williams yn dweud, bydd hynna'n rhoi ni yr lleia yn Gogledd Cymru. Yn edrych ymlaen i y flynyddoedd i ddod, mae Llywodraeth Cymru wedi rhoi ffigurau yn y setliad sydd yn rhagweld be maen nhw am roed fel cynnydd yn y setliad ar draws Cymru. A da ni wedi ffactro hwnna mewn. Mae yna fwy o waith i wneud ar y cynllun tymor canol, fel da ni'n symud ymlaen trwy gweddill y flwyddyn, a fyddai'n adrodd yn ôl i'r Pwyllgor Gwaith yn mis Medi a diweddaru yr cynllun. Ond mae'n edrych fod bydd 23-24 yn edrych yn oce. Bydd yna dibynnu beth sy'n digwydd wrth gwrs efo cyflog, ond fydda ni'n, dwi'n meddwl, yn gallu cydbwyso'r gyllideb y fanna heb gorfod wneud toriadau, ond mae pethau dechrau mynd yn dynach yn 24-25. Ond wrth gwrs, mae yna lot o bethau sy'n gallu newid rhwng rwan a'r adag yna, wneud effeithio ar y ffigurau. Felly, dyna fo, dwi'n meddwl, hapus i ateb unrhyw gwestiwn gan un o'r aelodau. Diolch yn fawr, Mr. Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn, Mr. Mark Jones. Jyst i ni esbonio i pawb sydd yn gwrando ar y darllediad yma, da ni wedi ystyried y gyllideb unwaith yn barod fel Pwyllgor canol mis Ionawr, cyn bod o wedi mynd allan i gynghori, a mae bosib edrych ar hwnnw hefyd. Os ga i ofyn cwestiwn cyntaf cyn ddoi ar Pwyllgor i mewn. Chi'n dweud 43 miliwn. Be di'r breakdown o'r premium cyngor yn hwnna, os gwelwch chi dda? A gyda chi'n dweud bod yna nifer o dai wedi mynd drosodd i business rates. Sgynnon ni ffigwr am y flwyddyn sydd wedi bod am hynny, os gwelwch chi dda? Diolch. Mae'r premium ail dai a tai gwag yn y gyllideb, bydd yr ail dai yn cynhyrchu tua 1.5 miliwn, a mae y tai gwag o gwmpas yw 400,000 allan o'r 43.8 miliwn. So mae y dreth cyngor arferol yn dod at 41.9 miliwn i mewn fel income i ni. O ran niferoedd trosglwyddo, mae'n anodd deud, fydrai adrodd faint sydd ar y restr trethi busnes sydd yn unedau hynna'n arlwyo, a mae hynna wedi cynyddu 83 yn y flwyddyn, dwi'n cofio'n iawn, mae yn yr adroddiad yn rwla. Lle mae yn yr adroddiad? Mae yn paragraff 5.3 o dan premium. Mae yna 83 cynnydd 83 tŷ ers i gymharu Chwefror 21 i gymharu efo Chwefror 22. So mae yna 1,000 o eiddo sydd ar y rhestr trethi busnes wan sy'n cael ei osod fel llety gwyliau. Ond wrth gwrs mae yna swm sylweddol wedyn ail dai ar y rhestr treth cyngor ni. Mae'n anodd dilyn yn union pe maen nhw'n symud a pa resymau maen nhw'n symud y draws. A beth sy'n digwydd efo'n ail dai ni sy'n ar y rhestr treth cyngor ni, yr unig beth da ni'n neud ydy adnabod nhw fel tŷ sy'n talu premium, y reswm beth sy'n digwydd i'r tŷ lle mae di mynd, ydy o di mynd i restr trethi busnes, ta ydy o'n stopio'r talu'r premium. Mae'n anodd i ni adrodd ar hynna mewn rhyw ffordd. Mae bob tŷ, gyda ni gofnod ar bob tŷ, ond gyda ni'n trio adrodd ar hynna a cael gwybodaeth allan ar gyfer adroddiad fel hyn, mae o'n mwy anodd i ni dracio'n union beth sy'n digwydd efo bob tŷ.
Ond dyna fo'r ffigurau lle ydyn ni ar yn ail dau a tai sydd ar y restr trethi busnes. Diolch o'r iawn am yr atab cynhwysfawr yna. Ryw gwestiynau, sgwelwch chi dda? Rhaid gweld bod neb eisiau gofyn cwestiwn. Os gai, Mr Cadeirydd? A chroeso, Cynghorydd Gary Pritchard. Ie, just yn pigo fyny ar rhywbeth i ddod Cynghorydd Robin Williams ynglyn â effeitholrwydd yr ymgynghori. Cwestiwn rhethregol, ond ella mae fi sydd wedi camddeall. Ond os da ni'n mynd yn ôl yr ymgynghoriad, felly mae yna 69% o bobl wedi ymateb yn deud nad ydyn nhw eisiau gweld unrhyw fath o ychwanegiad i gost y treth cyngor, ond eto eisiau gweld cynnydd yn gwasanaethau ni. Felly, cwestiwn rhethregol, nhw sy'n camddallt y cwestiwn ac yn meddwl bod ni'n gallu just dargyfeirio arian, yn ta ydy'r cwestiwn yn mynd i osod mewn ffordd nad ydyn nhw'n gallu deud bod nhw eisiau gweld ychwanegiad gwahanol i'r treth cyngor. Sori, di hynny'n ei sens? Wel, yn dian ac di. Mi ddoi ar Cynghorydd Dafydd Rhys Thomas mewn y fyma yn gyfrifol ar yr ymgynghoriad, a mi ni ofyn be oedd y cwestiynau a gath i ofyn, mi gewch chi'r atab hynny. Heb i ni siarad efo bob un yn unigol, fedra ni ddim deud nadran. Ond mi ddoi ar Cynghorydd Dafydd Rhys Thomas i mewn, a wedyn dwi'n cymeryd mi ddoi eisiau dod â Mr Gethin Morgan i mewn wedyn efo'r be gath i fframio fel ymgynghoriad. Cynghorydd Thomas. Ie, mae'n ddrwg iawn gen i, tydi'r gwybodaeth yna ddim gynnau ar hyn o bryd. Fe rai mi fynd i fewn i'r cyfrifiadur i ffendio'n union be oedd y cwestiynau. Dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n ffendio'n union sut oedd y cwestiynau wedi geirio, ond hynny gynna fi ar hyn o bryd. Diolch. Na, dim ella fod o gyn y swyddogion, Cynghorydd Thomas. Ydy Mr Gethin Morgan neu Mrs Carys Edwards efo ni fysa'r adran sy'n gyfrifol am yr ymgynghoriad? Ie, diolch Mr Cadeirydd. Dim ond i ymateb i'r Cynghorydd Mr Gary Pritchard ni. O safbwynt y cwestiynau a osodwyd, fe ofynnwyd yn amlwg os oedd pobl yn cytuno gyda'r codiad yn y dreth cyngor a'i peidio. Ac os oedden nhw yn peidio, pa wasanaethau y bydden nhw yn falch o weld yn cael i'w blaenoriaethu? Reit. Dyna di'r ymateb sydd yn hwn. Diolch. Ia. Oce. Diolch yn fawr a diolch am y cwestiwn. Rhyw gwestiwn arall, sgwylwch chi dda? Mr Cadeirydd? Cynghorydd Dylan Rhys. Diolch. A gai diolch i'r Cadeirydd am dechrau cyfarfod wrth cyfeirio ein meddyliau at y rhyfel ofnadwy sy'n digwydd yn y Ukraine. Wrth gwrs, bod ni wedi trafod y cyllideb yn y cyfarfod o flaen, fel ych chi wedi cyfeirio at, wrth gwrs, y newid mawr sydd wedi digwydd ydy y rhyfel yn Ukraine, a wrth gwrs mae hyn mynd i effeithio'r economi a draws y byd yn gyfan. A wedyn, ydw i'n iawn, mae cyllideb wrth gwrs yn sicrhau bod gyda ni digon o arian wrth gefn. Ydw i'n iawn, a dwi'n meddwl cwestiwn efallai Mark ydy hwn, ydw i'n iawn i dweud bod yn hyd yn oed yn mwy doeth i ni cael digon o pres wrth gefn, gan bod ni ddim yn gwybod beth bydd yr effaith yn yr economi wrth symud ymlaen, gyda falle chwyddiant yn mynd trwy to ac yn y blaen. Mr Mark, wel, mi ddoi o Cynghorydd Robin Williams mewn fel deulu portffolio gyntaf, wedyn Mr Mark Jones. Ie, diolch yn fawr iawn. Yn atab yn syml i'r Cynghorydd Dylan Rhys ydy yndi. Dwi'n meddwl bod ti'n briodol i ni drio gwneud siŵr bod gen ni ddigon o arian wrth gefn fel mae pethau'n sefyll. Ac wedi clywed gen Mr Mark Jones amdano y risgiau oedd yn gwynebu ni cyn i'r bethau ddigwydd yn Ukraine fel maen wedi digwydd yn yr wsos dwytha yma. A hefyd, dwi jyst eisiau
deud un peth o ran yr tanwariant, os liciwch chi, da ni'n sôn amdano ar gyfer 2021-2022. Fyswn ni ddim yn galw fo'n danwariant a bod yn onas gwarged ydi o. Y ffaith amdani di, da ni wedi cael arian i mewn yn hwyr cyn Llywodraeth Cymru mewn grantiau ag ati. Wedyn dyna sydd yn chwyddo beth da ni'n alw yn danwariant. Ond gwarged neu surplus ydi o, felly dwi'n ei weld, dim bod ni ddim wedi bod yn gwario, da ni wedi cael arian yn hwyr yn y dydd, ac wrth gwrs pan da chi'n cael arian yn hwyr yn y dydd, byddwch chi'n meddwl ddefnyddio fo yn y flwyddyn ariannol bresennol, mae'n rhaid i chi gario fo drosodd a wneud defnydd yna fo yn y blynyddoedd i ddod. Felly o'n i jyst eisiau gwneud y pwynt yna hefyd tra bod fi'n cael y cyfle i ddod yn ôl. Diolch. Ia. Mr Mark Jones, gawch chi beth i'ch ychwanegu? Na, fel nes i gliro, dwi'n gobeithio bod ni'n cael yn amddiffyn i ran fwyaf o effaith tymor byr yr economi, chwyddiant ac yn y blaen, lle fydd o'n anoddach i ni gweld be ydy'r effaith ydy ar ôl 22-23, bod Llywodraeth Cymru wedi rhoi ffigurau iddyn ni ar gyfer 23, 24, 24, 25. Os di'r economi y wlad yn cael ei effeithio yn sylweddol, ond wrth gwrs bydd Llundain yn rhoi llai o bres i Gaerdydd, a fydd hynna'n meddwl bydd y cyngor yn cael llai o bres hefyd. Felly fydd rhaid i ni weld sut mae pethau'n chwarae allan yn ystod yr misoedd nesaf, a bosib cynllunio am y gweitha. Ella fydda ni nôl i edrych a cynllunio am doriadau, jyst rhaid cofn bod ni angen nhw. Dwi'n gobeithio, wneith pethau gweithio allan, a fydd yr economi yn cael ei effeithio gymaint o hynna, ond mae yna risg sylweddol. Wrth gwrs, os di chwyddiant hefyd yn codi ac yn aros yn uchel efo'r contractau sgynna ni, mae'r chwyddiant sydd yn mynd i mewn i'r contract yn cael ei weithio allan ar y lefel o chwyddiant ar adeg penodol sy'n cael ei nodi yn y contract, enghraifft mis Medi, mis Hydref. Felly, os bod ni wedi cael yn amddiffyn ar ryw adeg ar gyfer flwyddyn yma, cos toedd chwyddiant ddim wedi dechrau codi yn Medi 21, Hydref 21, pe da ni'n cyrraedd Medi 22, Hydref 22, fydd yna step sylweddol yn costa ni o gwmpas contractau yn symud ymlaen. So, fydd o'n fwy o broblem yn 23-24 na mae o yn 22-23. Ond wrth gwrs, illa fydd yna ofyn am i'r cyngor wneud pethau gwahanol yn ystod y flwyddyn oherwydd y rhyfel. A da ni ddim yn gwybod faint o arian ychwanegol fydd yn dod i helpu ni hynna, so ni'n gorfod cymryd nifer sylweddol o bobl o Ukraine yn dod yma i fyw. Wrth gwrs, wneith hynna greu cynnydd yn gofyn am gwasanaethau hefyd. A dyna fo lle mae'r arian gefn, wrth gwrs, yn helpu ni efo delio efo cynnydd am ofyn am wasanaeth digartrefedd, gwasanaethau cymdeithasol ac yn y blaen. Felly, fel mae ar hyn o bryd, mae'r gyllideb yn 22-23 yn oce a ddylio fo bod yn ddigonol i ni ariannu'n costa ni. 23-24 fydd rhaid i ni weithio ar y ffigurau yna a gweld beth sy'n dod yn ystod y misoedd nesaf. Diolch am yr ateb yna, Mr Mark Jones. Ia, da ni'n byw mewn byd ansefydlog iawn, ond yn anffodus, da ni'n byw mewn byd lot mwy peryg ers wythnos dwytha. Iawn, sa ryw gwestiwn arall, sgwylwch chi dda? Secretary, Mae'n ddrwg a fi cynghorydd John Arwel Roberts. Ia, jyst gael mynd yn ôl i'r ymgynghori wan. Fel bedodd cynghorydd Robin Williams i ddechrau, oes am lot di atab y ymgynghoriad yma faint, 115. Da ni'n rhaid gormod o pwyslais ar hwn, dweud y gwir, yn yr adroddiad yma. Dwi'n gwybod rhaid i fynd allan i ymgynghori, ond 115. Hardly representative of the island, is it? Ond ella, da ni isio edrych, fel bedodd cynghorydd Gary Pritchard, gynharach, ella bod ni eisiau sbio sut da ni'n wneud yr ymgynghori yma tro nesaf, wneud o'n dipyn bach hawsach i pobl dallt, ella, dwi'n yn gwybod. Ond 115, mae'n cymryd
tudalen llawn yn fyma, jyst i reid yr atebion. Jyst y sylw yna. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Cynghorydd John Arwyn Roberts am y sylw yna. Os na i ryw gwestiwn arall? Mr Cadeirydd. Cynghorydd Brian Owen. Diolch yn fawr. Sa ma'n cymryd i egluro un peth mi, dwi'n yn berffaith glir yn yma. Ydw i'n iawn i ddeud y mis Mai flwyddyn dwytha o'na 11.6 miliwn yn arian yr sgefn. A mi hwnnw rwan i lawr erbyn rwan i 8 miliwn. Wedyn, yna 3.6 miliwn wedi cael ei wario yn ychwanegol i'r gyllideb wnaethon ni osod flwyddyn yn ôl. Ydw i'n iawn yn dweud hynna, Mark? Ia, nathon ni gychwyn efo 11.4 miliwn. Mae yna 3 miliwn wedi cael ei glusnodi ar gyfer trin y to yn Canolfan Addysg y Bont. Nathon ni wneud penderfyniad i greu arian wrth gefn fesul gwasanaeth fel bod mae hwnna wedi cael ei capio ar 200 o gyllideb revenue, gyllideb net revenue bob gwasanaeth. So chi'n nhw'n cario mwy na 200 fel arian wrth gefn y gwasanaeth. So diolch wedi cael ei wario, jyst bod ni wedi cael ei ail dynodi fo fel rhywbeth mae'r pennaeth gwasanaeth efo'r rheolaeth dros dim yn eista yn balansau cyffredinol ni. Mae yna 150 o filoedd wedi defnyddio ar gyfer pethau eraill. Dwi'n meddwl na rhywfaint o'n efo i drin wneud gwaith yn harbwr Amlwch oedd hwnna, rhywfaint o'n efo. A wedyn mae yna 643 o filoedd o arian wrth gefn penodol wedi trosglwyddo nôl i'r balansa. So, ar ôl cymryd hynna gyd mewn i ystyriaeth, da ni ddod lawr i 7 miliwn hanner. Wedyn mae yna 1.68 i gael ei glusnodi ar gyfer i gydbwyso y gyllideb cyfalaf ar gyfer 2023, a na ni ddod i hwnna yn yr eitem nesaf. Ond, so sa hynna mynd â ni lawr i o gwmpas 6 miliwn, ond fel da ni wedi bod yn egluro, mae yna danwariant yn cael ei rhagweld yn 21-22, a mae'n debyg fydd o leia 2 filiwn yn mynd yn ôl i mewn i balansau cyffredinol. So mae hynna mynd â ni nôl i'r 8 miliwn ma, sef 5% o'r gyllideb net, sydd yn swm dwi digon hapus ac yn cyffyrddus i ni gario fel balansa arian wrth gefn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Brian Owen. Rhyw gwestiwn arall? Na, felly, mi na i esbonio'r broses rwan i bobl sydd yn gwrando. Mae gennym ni gynnig gerbrodni yn yr adroddiad i bod ni yn argymell y gyllideb yma i Pwyllgor gwaith. Os dwi'n gywir, mi gael anghywiro, dwi'n siŵr os dwi'n anghywir, mae'r Pwyllgor gwaith yn trafod y gyllideb dydd Iau yma. Wedyn, mi fydd y gyllideb yn mynd i'r cyngor llawn ar y 10fed o mis Mawrth, a dyna lle fydd y penderfyniad terfynol yn cael ei wneud am dreth cyngor am y flwyddyn ariannol i ddod. Wedyn, mae'r cynnig gerbronchi yn yr adroddiad y bod ni'n argymell i'r Pwyllgor gwaith y gyllideb yma iddyn nhw ystyried. Osa rhywun yn cynnig hynny, sgwelwch chi dda? Hapus i gynnig, Mr Cadeirydd. Mae o'n cael ei gynnig gyn Cynghorydd Alun Roberts. Ydy o'n cael ei eilio gyn nhw'n? Hapus i eilio, Mr Cadeirydd. Yna ni, ac yn diolch yn fawr, Cynghorydd Gary Pritchard yn eilio. Wedyn mi ai trwy'r cynghorwyr a'r aelodau cyfetholedig sgyn yr hawl i bleidleisio. Cynghorydd John Griffith? Cytuno. O blaid, mae Cynghorydd Gary Pritchard wedi eilio. Cynghorydd Dylan Rhys? O blaid. O blaid. Mae Cynghorydd Alun Roberts wedi cynnig. Cynghorydd John Arwyn Roberts. Derbyn. Sorry? Derbyn o. Y derbyn o blaid. O blaid. Cynghorydd Brian Owen. Atal, Mr Cadeirydd. Atal.
Mr Keith Roberts? Yes, I'm in favour of the report, Chair. In favour, so chi'n mynd i rwan. Dyna i just check, ydw i na fel cadeirydd yn atal am pleidlais, wedyn o blaid. 5-6 o blaid a 2 yn ymatal ei pleidlais. Wedyn mi fydd yr adroddiad yma yn mynd i Pwyllgor Gwaith efo yn cael ei gymeradwyo a dydd Iau yma. Diolch yn fawr iawn i chi. Rwan, da ni'n symud yn ymlaen i'r gyllideb capital budget am y flwyddyn i ddod. Eto, mae'r gyllideb yma wedi bod allan am ymgynghoriad ac wedi cael ei drafod yn y pwyllgor yma o'r blaen ganol mis dwytha. Efo chydig o eiriau hynna, Cynghorydd Robin Williams. Ia, diolch yn fawr iawn i chi. Gyllideb cyfalaf ar gyfer 2022-2023 ydy hon wrth gwrs, ac fel welwch chi yn yr adroddiad, mi da ni'n gosod gyllideb o 35.961 miliwn. Mae gynnon ni fwlch yn y gyllideb yma ar gyfer 2022-2023 ac oherwydd hynny da ni wedi penderfynu defnyddio rhywfaint o'r arian wrth gefn mwyn llenwi'r bwlch yna. Ac y gobaith ni wrth gwrs ydy wna'n cael symud ymlaen hefo'r gwahanol brosiectau sydd yn cael eu rhestru o fewn yr adroddiad. Wedyn, hefo'r ychydig yna o eiriau o'r agarweiniad, mi na i basio hwn ymlaen os gai i Mr Mark Jones iddo fo gael egluro'r gyllideb ddipyn mwy trylwyr. Diolch yn fawr iawn, Mr Mark Jones. Diolch yn fawr. Gyntaf gael ddechrau'r ymddiheuro, mae'r atodiad i'r adroddiad ydy'r adroddiad ath i'r Pwyllgor Gwaith ym mis Ionawr. Mae'r adroddiad fydd yn mynd i'r Pwyllgor Gwaith dydd Iau yn ychydig, neu dydy o ddim yn ychydig gwahanol, cos mae'r cynnig dal fel oedd o yn mis Ionawr. Jyst bod yna dipyn bach fwy eglurhad o gwmpas o. Y reswm pam da ni ddim wedi rhoi yr adroddiad sydd yn mynd i Pwyllgor Gwaith dydd Iau yn yr adroddiad yma yn anffodus. Sa chi'n gweld agenda y Pwyllgor Gwaith am dydd Iau, mae gennym ni 14 eitem oedd yn mynd trwy gwasanaeth adnoddau, a toedd yr adroddiad cyfalaf ddim wedi cael ei gwblhau i gyfieithu a i jecio, so toedd o ddim yn barod pe oedden ni angen anfon yr papurau Pwyllgor Sgriwtini yma allan. So ymddiheuro am hynna, ond fel dwi'n dweud, mae'r gwybodaeth sydd yn yr adroddiad sydd yn mynd i Pwyllgor Gwaith dydd Iau yn union yr un peth a'r adroddiad sydd yn cael ei restru, cael ei nodi yn fama i chi. Mae hwn yn cynnwys dim jyst yr cyllideb cyfalaf ar gyfer y cyngor, ond mae yn cynnwys yr cyfrif refeniw tai hefyd sydd yn swm sylweddol yn y gyllideb yma, 18.78 miliwn. Mae'r arian da ni'n derbyn gan Llywodraeth Cymru trwy'r grant cyfalaf cyffredinol wedi lleihau flwyddyn yma ar gyfer 2022-2023 i gymharu efo 2021-2022. Mae yna tua 600,000 o gostyniad yn y grant yna, a felly mae hynna di meddwl i'r Pwyllgor Gwaith sicrhau bod nhw'n parhau efo'r cynlluniau oedden nhw'n dymuno wneud, bod angen rhoi dipyn bach mwy o balansa y cyngor i mewn. So, yr cynnig ydy defnyddio 1.68 miliwn o balansa gyffredinol y cyngor i gefnogi ac i ariannu'r cynlluniau sydd wedi cael ei restru yn yr adroddiad. Fydd yna elfen o grantiau ychwanegol yn dod i mewn, a fydd yr cyngor yn defnyddio elfen o'r arian wrth gefn i dynnu lawr arian grantiau ychwanegol defnyddio fel match. Enghraifft cynlluniau llifogydd, mae'r cyngor o roi 15% i mewn, a da ni'n cael 85% ychwanegol gan Llywodraeth Cymru. So mae'r fath yna o fuddsoddiad yn help. Mae'r cynllun yn dilyn strategaeth cyfalaf y cyngor a'r blaenoriaethau sydd wedi cael ei restru yn y strategaeth yna, sef buddsoddi yn asedau presennol ni, yn adeiladau ni, yn
cerbydau, offer technoleg gwybodaeth ac yn y blaen, a fel o'n i'n dweud, i drio defnyddio arian os di'n bosib i dynnu lawr grantiau trwy match funding, a wedyn i ddefnyddio i atab blaenoriaethau sy'n dod o'r cynllun corfforaethol lle mae'r pwyllgor gwaith yn cytuno mae angen y buddsoddiad mwyn symud ymlaen efo cyflawni beth sydd yn y cynllun corfforaethol. Felly, fel dwi'n dweud, tydi'r gyllideb ddim, neu'r cynnig ddim wedi newid o be gath i gynnig yn mis Ionawr, a mae o'n cynnwys gwariant ar yr pethau cyffredinol, yr cyngor, yr cyfrif refeniw tai, ac wrth gwrs symud ymlaen i gwblhau y ddau brosiect ysgolion sydd wedi cael ei gynnig, sef yr ysgol Corn Hir newydd sydd wedi cychwyn adeiladu, a fydd yn parhau i wario ar hwnna yn ystod 22-23, a wedyn efo ysgol Graig newydd neu'r estyniad i ysgol y Graig, os mae hwnna yn mynd trwy broses. Mae'n dal broses sy'n mewn i'r cyngor ac efo Llywodraeth Cymru i cyn gallu symud ymlaen efo'r prosiect yna, ond mae'r cyllideb yn cynnwys yr arian ar gyfer be fydd angen, neu be da ni'n rhagweld fydd angen yn 22-23 ar gyfer cychwyn yr estyniad i ysgol y Graig. Mae y pwyllgor gwaith wedi adnabod priffydd a ailwynebu lonydd ac yn y blaen yn blaenoriaeth, so mae yna arian ychwanegol yn mynd i mewn i'r gyllideb yna, yn cynnwys defnyddio dros 1 miliwn o balansa y cyngor i ariannu yr buddsoddiad yna i wella safon yn priffydd ni. A mae yna hefyd, fel chi'n weld yn yr atodiad, yn paragraff 5.2, y pethau ychwanegol mae'r pwyllgor gwaith wedi cytuno i sy'n cynnwys buddsoddi mewn prosiectau datblygu economaidd, uwchraddio toiledau cyhoeddus, cynlluniau llifogydd, buddsoddiad ychwanegol yn ysgolion uwchradd 3 ohonyn nhw, mwyn creu fwy o capacity i plant bwytau cinio, a buddsoddi yn is-adeiledd morwrol, a wedyn hefyd yn tabl 4 ar y tudalen wedyn, buddsoddi mewn is-adeiledd o gwmpas yr arfordir, trin Melin Llynion sy'n caniatáu ni symud ymlaen efo'r cytundeb efo'r person sydd yn rhedeg y felin ar hyn o bryd, buddsoddi mewn fwy o offer ailgylchu, a hefyd buddsoddi mewn offer ffitrwydd yn yn y ganolfan hamdden David Hughes, fel sydd wedi digwydd yn y 3 ganolfan arall, lle mae'r incwm ychwanegol wedyn yn talu'r benthyciad yn ôl. Felly dyna fo crynodeb sydyn o y gyllideb, ond hapus eto i ateb unrhyw gwestiwn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi, Mr Mark Jones. Ac eto fydd yr gyllideb yma'n dilyn yr un broses o fynd i bwyllgor gwaith dydd Iau yma i gael sêl bendith. Ryw gwestiynau? Na, does i weld. Sa rhywun yn cynnig yr adroddiad yma felly, sgwelwch chi dda? Hapus i gynnig, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. Cynnig, cynghorydd Gary Pritchard yn cynnig. Sa rhywun yn eilio? Hapus i eilio. Mi nath cynghorydd Dylan Rees just y pipio chi to the post, cynghorydd John Griffith. Ond it was a near-run thing fel ddudodd Wellington a Waterloo. Wedyn, iawn, mi a ni trwy'r bleidlais eto. Cynghorydd John Griffith. Cytuno o blaid. O blaid. Cynghorydd Gary Pritchard wedi cynnig. Cynghorydd Dylan Rees wedi eilio. Cynghorydd Alan Roberts. O blaid. O blaid. Cynghorydd John Arwel Roberts. O blaid. O blaid. Cynghorydd Brian Owen. Atal. Atal. Cynghorydd, Mr Keith Roberts, I don't beg your pardon, Keith. In favour, Chair. In favour. A dwi'n atal ym mhleidlais wedyn mae o
6 o blaid, 2 yn ymatal. Mi fydd yr adroddiad yma yn mynd i Pwyllgor Gwaith dydd Iau efo recommendation o acceptance. Diolch yn fawr i chi, i bawb sydd wedi bod yn gyfrifol am ddelio efo'r gyllideb ac yr adroddiadau manwl da ni wedi dderbyn i ymwneud â'r ymgynghoriad a'r gyllideb cyfalaf a'r gyllideb revenue. Iawn, da ni'n symud yn blaenau i gael adroddiad ar lafar a croeso i cynghorydd Dafydd Roberts. Atal i dwi yn ymddiheuro. Dwi'n meddwl nes i'ch croesawu chi ar y diwedd, ond ydych chi'n ddistaw iawn yn fyna, cynghorydd Roberts, wnaethoch chi ddim deitha fi bod fi wedi anghofio chi, wedyn dwi yn ymddiheuro am hynny. Wedyn, cynghorydd Roberts. Un distaw dwi chi, ond dwi yn maddau chi. Ia, wedyn... Diolch yn iawn i chi am hynny. Wedyn, beth sgynna fi wneud, un mater sgynna'r panel sgwtini cyllid i adrodd arno fo heddiw ar lafar, sef, fel da chi wedi bod yn neud rwan, sefydlu cyllideb 2022-2023, a wedyn gyda ni gyfarfod ar dydd Gwyl San Ffolant, yn digwydd bod lle, a wedyn mae gen i jyst fatha crynodeb o sylwadau ar gymhellion y panel. A be wnaethon ni'n benna oedd canolbwyntio ar yr cynigion buddsoddi arfaethedig i fynd i'r afal a materion a risgiau gwasanaeth. Oedd yna restr o fideo, mae'r amrywiol wasanaethau yn rhaid cynigion, os nhw angen arian ychwanegol i ymdrin â unrhyw endidan yn yr gwasanaeth sydd wedi codi dros y blynyddoedd beth bynnag. A mi oedd yna restr hirfaith, oedd yna 21 o fideo gwahanol. Ac mi oedd y drefn, oedd Mark wedi creu fatha rhyw ffurflen mewn ffordd, oedd bob byd yn cael ei sgorio. Wedyn oedd yna disgrifiad o bob byd a sut oedden nhw'n yn creu gwerth am arian mewn ffordd, a sut oedden nhw'n cael eu cyfiawnhau. Mi nath y panel holi ar 4 yn benodol o'r budea, sef byd 3 oedd yn gofyn am adnodd ychwanegol i reolwr busnes dalgylchol ysgolion cynradd, byd 12 swyddog datgorboneiddio'r fflyd, byd 15 ag 17 peiriannydd cynorthwyol traffig a peiriannydd cynorthwyol aseda priffyrdd, ac hefyd byd 21 ysgolion fel sefydliadau dysgu. Ac i radda, oedden ni jyst eisiau cael yn argyhoeddi bod yr budea yma yn cynnig gwerth am arian. A dwi'n meddwl mi geithon ni esboniadau gyno Mark a gyno Robin. At ei gilydd bod gyno ni gwestiynau ynghylch ambell un. Mi geithon ni, dwi'n meddwl, yn fras yn argyhoeddi, ond oedden ni eisiau tynnu'r sylwadau i sylw y Pwyllgor Gwaith. Ac swn i'n gobeithio, dwi'n weddol hyderus bod y Pwyllgor Gwaith wedi bod yn cymryd sylw o'n sylwadau ni o hynny hefyd. Mi o'na cwpl o sylwadau eraill, gath i codi o'na faes ychwanegol, mae'r cyngor proffesiynol neu CYSAG, cyngor ymgynghorol sefydlog ar addysg gyrfyddol, mi oedd aelodau'r Pwyllgor eisiau tynnu sylw'r Pwyllgor Gwaith bod sy'n licio ystyried y priodoldeb o sicrhau arian i gyllido cefnogaeth proffesiynol arbenigol i CYSAG, a dod â ni mewn i'r un drefn a rhai awdurdodau eraill yn y gogledd. Ond hefyd o'na deimlad bod lot o'r budea yn ymwneud â creu swyddi ychwanegol, ac oedden ni'n holi i wneud yn saff pa mor gynaladwy ac oedd o'n mynd i reid pwysau ar y dreth cyngor yn y dyfodol. Ond fatha dwi'n dweud, mi geithon ni esboniadau eitha manwl gyno Robin a gyno Mark. A dwi'n meddwl bod ni'n hapus i symud ymlaen mewn ffordd ac i argymell bod ni'n hapus efo'r gyllideb fel gath i cyhoeddi i ni. Mi wnaethon ni ddeud cwpl o sylwadau ar yr ymgynghoriad cyhoeddus hefyd. Yn amlwg, tydi 115 o matebion, dyma gennych chi 10 o filoedd o bobl yn talu dreth, a ddech chi mond cael 115 o bobl yn ymateb. Wedyn dwi'n meddwl, a wnaethon ni wneud y sylwadau tebyg iawn i beth sydd wedi cael ei wneud yma. Dwi'n gobeithio wrth symud ymlaen, fydd yna ffordd eilla fwy rhesymol o gasglu barn ar y drefn ariannu tymor hir, penderfyniadau strategol mawr da ni'n gwneud yn hytrach na'r manion ar y gyllideb mewn ffordd. Felly, mewn ffordd, dwi jyst wedi ystyried yr holl gyfniaeth a'r gwybodaeth gyda'r bron a'r esboniadau gyda'r cyfarwyddwr
swyddogaeth adnoddau swyddog 151 ar y materion agodwyd. Penderfynwyd bod y panel sgwtini cyllid yn cyflwyno'r sylwadau uchel sylwyd Pwyllgor Sgriwtini Corfforaethol a'r Pwyllgor Gwaith. Ond hefyd, hwnnw oedd y cyfarfod dwytha fydden ni'n gael yn yr dan y weinyddiaeth bresennol. So, swn i'n licio diolch i aelodau'r panel am ei holl gryfaniad dros y 5 mlynedd mewn ffordd. Ac hefyd diolch i'r swyddogion am fod mor barod i ddod o'n ger yn bron ni ac i gael ei holi, a di cael ei holi eitha trwyadl weithiau ar y material ariannol. A dwi'n meddwl bod y Pwyllgor wedi cael, bod y panel wedi cael effaith positif, dwi'n meddwl, ar sefyllfa gyllidebol y cyngor dros y cyfnod. A dymuno bob lwc i pwy bynnag ddaw ar yn hola ni. Diolch fawr iawn. Diolch i chi, Cynghorydd Dafydd Roberts, a diolch i chi am gradeirio mewn ffordd mwyaf effeithiol rhwydd y panel sgrwtini cyllid. Wedyn, diolch i'r panel am ei gwaith. Iawn, da ni symud yn ymlaen i item 6, Extra Care Development, Tyddyn Mostyn, Borthaethwy. Daily Portfolio, Cynghorydd Alun Mymru. Da chi eisiau fi gychwyn, Mr Gadeirydd, fel Daily Portfolio Gwasanaethau Cymdeithasol? Da chi eisiau os mae enw'r ddau yn ei arno fo? O, iawn, sori. Na, mae'n iawn. Yn gyntaf oll, gan i ddiolch i swyddogion am fod adroddiad cryno o'ch blaen chi, ond eto yn llawn gwybodaeth. Da chi'n gallu gweld o'r adroddiad bod na potensial am ddatblygiad, y trydydd datblygiad yma ar yr ynys i gofal ychwanegol. Mae pob un da ni wedi gwneud ar yr ynys wedi bod yn wahanol mewn gwahanol ffyrdd, ac mae hon eto yn gam positif i ni fel awdurdod, lle mae'r gwasanaeth tai a gwasanaeth cymdeithasol oedolion yn dod at ei gilydd ac yn edrych ar brosiect yn fwy corfforaethol, fysa ni'n deud yma, ac mae'r cynllun yn mynd i ardal trefol sydd wedi gweld tyfiant yn y boblogaeth yn fanna ac yn un sydd yn mynd i wasanaethu ardal eithwy. Felly, gyda hynna o eiria, dwi'n gwybod bod y Cynghorydd Alun Mymru yn dod i fod ella fel y Daily Portfolio Gwasanaethau Cymdeithasol yn well i fi ddod gyntaf Cadeirydd ac Alun i ddilyn ella, Mr Cadeirydd? Iawn, ffain, carry on. Cynghorydd Alun Mymru. Ia, na, dos ad fawr, o ddim byd i ychwanegu bod y bwriad yn mynd yn ei flaen. Da ni wedi gwneud arolwg ar y safle yn Tyddyn Mostyn ar hyn o bryd, a mae hwnnw'n cario ymlaen. Ac fel mae wedi cael ei gyfeirio, y bydd hwn yn rhannol, a bod yna'n dŵad o dan yr HRE, pe fydd y datblygiad yn cael ei wneud. Ac da ni'n fawr obeithio y bydd hyn yn medru cael safle yn y der ynys mwyn ychwanegu at y gwasanaethau da ni yn ei gynnig yn barod. Diolch fawr chi, a wedyn mi ddoi ar pennaeth gwasanaeth tai mewn Mr Ned Michael. Mae Mr Ned Michael yn ymddiheuro heddiw, mae o'r William a di gofyn i fi fod yn lladmerydd ar ei ran o felly ac i siarad ar ran y ddwy adran os di hynny'n dderbyniol. A chi, carry on, Mr Owen. Ia, dwi'n meddwl, fel sydd wedi cael ei amlinellu, mae'r cyngor wedi datblygu 2 gynllun gofal ychwanegol hyd yma. Pen Ucheldra'n Gaergybi, Hafan Cefni yn Llangefni. Mi da ni'n ddiweddar wedi cynnal gwerthusiad da ni wedi cynnal gwerthusiad wrth agor y datblygiadau ac yn parhau i gwerthuso nhw. Ac o ran yr adwaith da ni wedi gael gen y trigolion, pobl sydd wedi symud i mewn, mae wedi bod yn hynod positif. A da ni wedi bod yn awyddus i edrych ar gael datblygiad arall mewn rhan arall o'r ynys, gan hefyd ddysgu wrth i ni ddatblygu o'r elfennau sydd wedi gweithio, sydd bod yn llwyddiannus, a'r elfennau eraill fysa ni wedi newid. Felly, da ni ar hyn o bryd, di adnabod safle yn Borthaethwy mewn safle eang, sydd yn rhoi cyfle i ni ddod â nifer o wasanaethau at ei gilydd ar yr un safle. Mae o hefyd yn ddatblygiad fydda'n meddiant y cyngor yn hytrach na bod yn meddiant cymdeithas tai. Yn ddatblygiad ar gyfer 40 o unedau gofal ychwanegol gyda lle ychwanegol ar gyfer unigolion efo dementia, a mi da ni hefyd yn edrych ar y cyfle, potensial i ddwad ar tîm adnoddau cymunedol i mewn i'r safle gan wneud o'n ddatblygiad newydd cyffroes
lle bydd yna wasanaethau ychwanegol ar gael yna. O ran galw am y ddarpariaeth, da ni wedi bod yn edrych ac yn mesur y ran hynny. Mae yna arolwg wedi cael ei gwblhau sydd yn datgan bod yna alw ar gyfer y math yma ddarpariaeth. Mae'r ddau ddarpariaeth sydd ganddo ni ar hyn o bryd yn llawn a mae yna restr aros ar eu cyfer nhw. Ac felly, dyna gweld bod yna gyflem yma o'r gofio fod y poblogaeth yn heneiddio, y bydd yna angen chwaneg o ddarpariaeth yn enwedig ar gyfer pobl 85 a throsodd. Mae y datblygiad hyd yma wedi bod yn llwyddiannus iawn yn cadw pobl yn annibynnol, a mae hwnna'n cyd-fynd efo strategaeth pobl hŷn y cyngor a hefyd strategaeth eraill y cyngor o ran cadw annibyniaeth pobl cynhired a sydd yn posibl. Mi da ni wedi gwneud gwaith o ran fforddiadwyedd y datblygiad ac mae hwnnw wedi cael ei amlinellu yn yr adroddiad. Mae wedi pasio 4 prawf fforddiadwyedd sydd wedi cael ei gwblhau ac felly da ni'n credu bod o'n gynllun hyfyw ac hyd yma hefyd mae yna potensial wedi adnabod ar gyfer denu arian grant i gyfrannu ato fo a mi da ni'n parhau i edrych ar y potensial i ddenu adnoddau grant ychwanegol i wneud o hyd yn oed yn fwy fforddiadwy byth felly. Felly o ran y datblygiad dwi'n hapus iawn i gymeradwyo fo. Dwi'n meddwl o'n i'n edrych yn ddiweddar ar adwaith bobl oedd wedi mynd i hafan cefni ac cyflwyno fo'n geiriau un o wirion un o'r trigolion yna oedd o'n dweud mae nain wedi symud i mewn i hotel a hotel posh iawn hefyd lly. Ac o ran y profiadau'r unigolion sydd wedi bod yna, mae nifer unigolion yn dweud bod wedi bod yn hanfodol o ran cadw nhw rhag bod yn unig a hefyd o ran sicrhau bod ni'n gohirio mynediad i ofal preswyl yn y tymor hir. Felly mae'n datblygiad cyffroes, mae o'n esblygiad, da ni yn datblygu'r hyn sydd wedi i'w wneud a da ni'n gofyn heddiw mewn ffordd am gymeradwyaeth i wneud gwaith pellach i gael dyluniad a wedyn mynd â fo ymlaen i'r cam nesaf. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi, Mr Owen. So ryw gwestiynau neu be ydy'r argymell yma ydy argymell yr adroddiad i'r Pwyllgor Gwaith i gychwyn y broses? Cynghorydd Dylan Rhys. Diolch, dwi'n ymwybodol iawn bod y trigolion yn hafan cefni ac yn Penycheldre yn hapus iawn gyda y cynlluniau yma. Yn sicr mae hwn wedi profi bod yn ymarfer da a mae'n cyffroes i clywed bod ni'n meddwl am cynllun arall rwan yn y both. Ond jyst un cwestiwn syml sydd gen i, wrth gwrs mae Penycheldre yn cael ei rhedeg gan grŵp cynhefin a hafan cefni gan Cymdeithas Clwyd Alun. Ac o'n i'n methu deall yr adroddiad, ydyn ni fel cyngor yn bwriadu bod yn managing agent neu byddwn ni'n tendro hwnnw allan i Cymdeithas Tai ar ôl i adeilad cael ei cwblhau? Dyna cwestiwn, diolch. Nick? Mi fydd yr adeilad yma yn perchnogaeth y cyngor a mae gynnon ni opsiwn mae'n debyg i ni fod yn darparu'r gwasanaethau neu i dendro fo allan. Mae hwnnw'n rhywbeth fydden ni'n gytuno datblygu wrth i ni symud ymlaen. Ond ar hyn o bryd mae'r cyflenni fynd naill ffordd neu llall arno fo. Iawn, diolch yn fawr. Rhyw gwestiwn arall? Iawn. Mae'r adroddiad ger eich bron chi ar recommendation ydy argymell i'r Pwyllgor Gwaith. Sa rhywun yn cynnig, sgolwch chi dda? Cynnig yr argymellion, Mr Cadeirydd. Cynnig, cynghorydd John Arwen Roberts yn eilio. Ydych chi gyd yn gytun, sgolwch chi dda? Dwi'n meddwl fydden ni gyd fod yn... Pawb, wneud y Pwyllgor jyst ddangos plis. Ydy, mae yn un frydol no beth dwi'n weld yn fyna am yr adroddiad yn cael ei argymell. Diolch yn fawr iawn am hynna. Da ni'n symud yn ymlaen rwan i Total Net Zero Plan. Mae hwn yn bwysig i'r dyfodol. Pwy na fydd yn ymwneud â hyn sef cynghorydd Dafydd Rhys Thomas a wedyn fydd y dirprwy prif weithredwr,
fydd yn ymgymell ar gwaith nes ymlaen, Mr Dylan Williams. Mr Williams. A Mr David Hayes Thomas, gyda. Sorry. Getting ahead of myself. Diolch yn fawr am Mr Gadeirydd a bore da bawb. Ac mae'n bleser mawr I mi fel yr un sy'n dal y portfolio corfforaethol ar hyn o bryd holia ac yn ben campwr newid hinsawdd cyflwyno'r adroddiad yma heddiw. Hefyd, hoffwn rhoi croeso cynnes iawn I wyneb newydd o gwmpas y bwrdd rhithio yma. Dwi wedi weld o marwna Rhys Alun Williams. Mae yna lot fawr o waith wedi mynd I mewn i'r adroddiad yma a mae o'n broses, dim wad ar y wyneb, ond mae'n broses cymhleth iawn. Mae cyrraedd y nod o fod yn gyngor net zero erbyn 2030, efallai'r challenge mwyaf mae'r cyngor yma wedi ei wynebu erioed, heblaw efallai am y Covid, ac hefyd y newid mwyaf da ni am weld yn y cyngor yma ers blynyddoedd maith. Mae'n holl bwysig bod gynnon ni gynllun clir, ond hyblyg, mae'r technoleg yn newid ac yn symud ymlaen o ddydd I ddydd. Bod y cynllun yn cynnwys fawr, yn edrych ar bob agwedd o waith y cyngor. Bod ni'n deall lle da ni rwan, cael rhyw fath o baseline, ac hefyd gweld a mesur sut da ni'n gwneud cynnydd yn y cynllun. Bwysig bod ni'n edrych ar y chwyldro diwydiannol gwyrdd fel rhywbeth positif iawn. Dyna lawer iawn o gyfleon, diwydiannau a busnesau newydd yn cael eu creu. Enghraifft morlais, hydrogen a minesto. Ac wrth gwrs dyna lawer o waith trwsio a trin ar yn tai ni, ar y stoc tai. Bydd angen hyfforddiant sy'n pobl ifanc ni a rhai sy'n allai ddim mor ifanc I ddysgu sgiliau newydd. Bydd hwn wrth gwrs yn gwella iechyd ac safonau byw trigolion ar draws Ynys Môn. Mae'n bwysig cofio bod y waith wedi cychwyn yn barod, ond mae llawer iawn o waith I wneud, ac yn sicr y fe byddan ni'n angen cymorth y Llywodraeth yng Nghaerdydd I orffen y tasg yma. Felly, mae gynnon ni gyd fel unigolion rhan I chwarae yn y cynllun yma. Drwy gydweithio fel cyngor ac gyda'n holl bartneriaid, bydden ni'n medru cyrraedd y nod carbon zero. Diolch. Diolch o'r hawn, cynghorydd David Rhys Thomas. Wedyn, Mr Dylan Williams, a wedyn dwi'n cymeryd Mr Rhys Alun Williams, sydd yn Climate Change Manager. Mr Williams. Mr Cadeirydd. Yna ddau, Mr Williams. Felly, a bore da pawb. Ni'n jyst ychwanegu chydig o bwyntiau byr. Mae'r cyngor wedi datgan wrth gwrs bod newid hinsawdd yn bwysig I ni a bod angen ymatab. A troi'n hynna'n I fod yn gorff net zero ydy un o'r camau cynta'n hynna'n bwriad ni ydy cyrraedd fan o erbyn fan bella 2030 sydd yn teimlo'n bell I ffwrdd, ond dim o ran natur a cymhlethdod y daith yma. Mae yna lot wedi cael ei cyflawni'n barod gan y cyngor yma, so mae'n bwysig dwi'n meddwl bod ni'n cydnabod y gwaith da sydd wedi digwydd yn barod, yn enwedig trwy yn tîm eiddo ni yn lleihau ac yn gwella oil troed carbon yn asset yn portfolio ni hyd yma, a mae yna dal daith bell I fynd, a da ni dal yn brwydro ac yn ymgeisio I denu fewn cynlluniau grant a cyllid ychwanegol yn fanno. Beth sydd wedi newid wrth gwrs ydy bod hwn yn fatar sy'n cael llawer mwy o broffail o flaenoriaeth ar hyn o bryd, gan y cyngor, gan unigolion a gan gymdeithas, a da ni'n trio ymatab I hynna trwy ddangos y ffordd ymlaen. Mae'n gynllun pendant, mae'n gynllun tymor byr, ac dwi'n siŵr bydd y cynllun yn gorfod newid ac addasu wrth I ni symud ymlaen. Da ni wedi trwy arweiniad Rhys rhoi dipyn o waith I fewn I ystyried yr sefyllfa cenedlaethol, a hefyd be ydy bwriad a be ydy dymuniad Llywodraeth Cymru weld o ran rôl Llywodraeth leol. A da ni'n eitha hyderus bod y cynllun drafft yma ar hyn o bryd yn disgyn I fewn I be ydy dymuniad a be ydy saith y 22 awdurdod lleol yng Nghymru. So da ni'n trio bod yn gyson ond hefyd creu yn dyfodol yn hunan. Mae gwaelodlin yn bwysig a mae gynnon ni waith pellach I wneud I ddallt yn well lle ydyn ni ar hyn o bryd ac unwaith fyddwn ni wedi gwneud hynna dros y misoedd nesaf,
Fydd na fodd wedyn i ni osod targeda pendant tymor byr a tymor hir a system monitro mewn lle fel bod y chi fel gwleidyddion a'n cymuned a trigolion yr ynys yn cael gweld i lle da ni'n symud a sut da ni'n cyrraedd yna. Mae hwnna'n hynod o bwysig hefyd pe mae'n ddwad yn amser i wneud penderfyniadau. A mi fydd angen wneud penderfyniadau reit anodd. A dwi'n meddwl fel rhan o'r penderfyniadau yna, mae'n hanfodol bwysig bod ni'n medru mesur effaith penderfyniad ar yr amgylchedd. A da ni'n mynd fanno eto fel cyngor. Da ni'n mesur lot o bethau, yn cymeryd lot o bethau i ystyried, ond da ni angen bod yn glir trwy fuddsoddi swm X, dyma fydd y buddion amgylcheddol, a fe rhaid i hwnna wedyn fod yn rhan o broses penderfyniadau ehangach y cyngor. Un elfen ydy hwn, mae'n elfen hynod o bwysig, ond mae perfformiad, cyflawni, rei gwerth am arian, nifer o elfennau eraill sydd angen i'w ystyried ochr yn ochr efo hwn. Da ni angen bod yn uchelgeisiol a bod yn ddewr, ond hefyd bod yn gyrraeddadwy ac yn fforddiadwy. A mae'r cynllun yma, swn i'n licio meddwl, yn uchelgeisiol ac yn ddewr, ond hefyd yn un lle da chi'n medru gweld y llwybr ymlaen a gweld lle medrwn gyflawni a bod o ddim jyst yn eiriau gwag ar ddarn o bapur. Mae mesur yr effaith a gallu deud wrth bobl lle da ni wedi cyrraedd fel i fi gyfeirio'n barod yn hynod o bwysig. A mae'r cynllun yn gyfuniad o be da ni'n neud, sef what we do as a local authority, ond hefyd sut da ni'n gweithredu fel cyngor, how we operate, a hwnna mynd yn ôl i be oedd y cynghorydd Dafydd Rhys yn dweud, yn dod yn dôl i newid diwylliant, a ddim ond wneud penderfyniadau fel corff, ond penderfyniadau fel tima, fel unigolion, a pawb sydd yn glwm ar cyngor. So proses i newid diwylliant ydy hwn. Swn i'n dweud bod o'n ail gam i ni ar hyd y daith yn hytrach na'r cam cyntaf, gan fod na gymaint wedi cael ei gyflawni'n barod dros y 5 mlynedd dwytha, ond bod ni'n trio ffurfioli pethau a gosod yn llwybr ymlaen ar lefel cyngor cyflawn bellach. A mi fydd hwn wrth gwrs yn gynllun pwysig i ni ystyried wrth greu y cynllun corfforaethol neu cynllun newydd y cyngor ar ei hwnna'n ei le dros y misoedd nesaf yn dilyn yr etholiad. Dwi'n gobeithio bod hynna'n ychwanegu dipyn o werth. Dwi'n wedi trio amlhau y geiriau beth sydd yn y ddogfen ei hun, ond i'n meddwl bod crynhoi fel yn bwysicach, a dwi'n gwybod os di'r Rhys eisiau ychwanegu rhywbeth. Diolch. Diolch fawr. Mr Rhys Williams. Diolch fawr, Mr Cadeirydd. Dwi ddim yn meddwl fod rhaid ychwanegu unrhyw beth, ond ymhellach i beth sydd wedi cael ei ddweud yn barod efo'r rhagarwyniad cymhwysfor. Mae dim ond i bwysleisio mae cam cyntaf ydy'r cynllun yma ar siwrna, mi fydd gyda ni lot o waith i wneud, ac dwi fel swyddog yn edrych ymlaen i ymgymryd yr gwaith. A ni bod yn mynd i adael chi, Mr Williams, yn y gwaith pwysig yma. Cynghorydd Brian Owen, o'ch llaw chi fyny. Ia, mae'r adroddiad digon clir, Mr Cadeirydd, a dim cwestiwn, ond eto dwi'n barod i fod yn cynnig yr argymhelliad yma. Diolch yn fawr. A chi, ydych chi'n cynnig o? Yndw. Sa rhywun yn eilio? Sa rhyw gwestiwn? Hapus i eilio, Mr Cadeirydd. A na ni, cynghorydd John Arlo Roberts yn eilio. Fel da chi'n gweld, mae'r adroddiad yma yn mynd i pwyllgor gwaith hefyd. Ydych chi gyd yn barod i ddangos bod chi'n hapus efo'r adroddiad? Sgwylwch chi dda? Yndi, mae'n unfrydol. Mae'r adroddiad yn mynd i pwyllgor gwaith. Diolch yn fawr iawn i chi am hynna. Da ni'n symud yn ymlaen rwan. Cyngor Sir Fôn, charging points, ceir a fania tradyn electric. Dwi'n methu cael yng ngeirio allan yn iawn. Wedyn, y Daily Portfolio. Trydanol. Diolch, cynghorydd Brian Owen. Diolch am eich cymorth fel bob amser. Cynghorydd Bob Parry, di'r Daily Portfolio. Pennaeth Gwasanaeth, dim Mr Hugh Percy. Cynghorydd Bob Parry. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Y gael ymddiheir ar ran Mr Hugh Percy, mae o ar ei wyliad i gwybod heddiw, a dwi'n gobeithio bod Gwyndaf yma i fanylu mwy na fe i wedi gwneud. Fel ydych chi gyd yn gwybod, mae hwn bron yn dilyn o'r adroddiad blaenorol o ganoch chi, sef bydd
pob car fwy na thebyg mewn 20 mlynedd angen trydan i'w chargio nhw fyny. Mae yna ddwy ffordd o wneud, sef un di rapid charge point, mae hwnnw mewn 3/4 awr yn gwneud y gwaith. A mae yna un arall sydd be mae'n alw'n fast, yn cymryd rhwng awr a hanner a 4 awr. Mae yna rai wedi sefydlu'n barod ar yr ynys yn rhai o safleoedd y cyngor. Mae yna un ar chwarchfad i mi fod yn bod yna un yna yn lle gefnu. Ond mi fydd angen llawer iawn mwy, oherwydd llawer iawn o bobl yn dechrau prynu ceir trydan. A mae yna waith mawr i fedru cael pawb hefo hwn. Dawod, digon hawdd i'r rhaid un mewn tŷ preifat sydd yn sefyll ar ben ei hun, a lle parcio yn yr ardd. Ond meddylwch am y stryd o dau sydd eich mynd i wneud felly. A hefyd wrth gwrs, beth sydd yn ymwybodol o hynny bydd rhaid cael fel community charging point. Fedrwch chi'n cael pob o cebl ar draws y palmant. Be da ni'n ofyn ydy am gael hawl i symud ymlaen i wneud cais am arian, ond yna hwn yn mynd i gostio. Does am dawt am y peth. Mi gosti lle'r cyngor yn y diwedd hefyd. Ond da ni am eisiau cael gwneud cais am arian i Gaerdydd ac eich fydd Llundain hefyd yn rhoi arian i Gaerdydd i roi i ni. Ond dwi'n gobeithio fod yna swyddog yma i ymelaethu mwy arno fo. Diolch Cynghorydd Balpari. Ia, y bwriad ydy bod bob car newydd i fod yn drydanol erbyn y flwyddyn 2030, os dwi'n gywir. Dwi'n sefyll i gael yn cywiro ar hynny, mae o'n darget uchelgeisiol, wedyn gan i weld be ddigwyddydd. Os yna swyddog eisiau dweud beth ychwanegol, dwi'n meddwl bod hwn yn reit eglur. Mae gen fi ddau gynghorydd o'i llaw i fyny, sef Cynghorydd Brian Owen a Cynghorydd Gary Pritchard. Na, mi ai Cynghorydd Brian Owen gyntaf. A wedyn... Eto'n cydweld bod eisiau'r charging point ddim ar draws yr ynys, ar draws y wlad o ddweud y gwir. Os da chi'n trefo o Ynys Môn i Gaerdydd chydig iawn o byd, tra da ni'n edrach i'r hydrogen power, mae hwnnw i weld hefyd, lasa hwnnw fod yn fwy o geir hydrogen a fy'n o'r ei trydanol yn y dyfodol. Mae'n cwestiwn i'r swyddog be mae'n o'n feddwl o hyn. Sgynnon ni swyddog yma, sgwylwch chi dda? Bore da, Gwyndaf sy'n o'r gwasanaeth pethau gwastraff ag eiddo. Na i basio chi mlaen i Dylan Llywelyn mewn eiliad, jyst i bwysleisio, sori, nath o dorri i fyny ar y cychwyn i fi, so ni ddim yn clywed yr sylwadau yn glir o gwbl os fysa cynghorydd yn mynd i ail ofyn y cwestiwn, dwi'n meddwl o'r un fath i bob arall. Ond jyst i bwysleisio, mae cynllun rhagweithiol ydy hwn ar gyfer y cyngor, felly ag fel oedd y cynghorydd Bob Parry'n dweud, mae roed ni mewn sefyllfa cry fel cyngor i fedru roed ceisiadau ymlaen am arian Llywodraeth Cymru pan mae'r arian yna yn dod ar gael, fel mae'n sôn yn y papur i alluogi ni fedru datblygu'r rhwydwaith pwyntiau gwefru yna ar draws yr ynys ar gyfer staff ag ymwelwyr a'r cychoedd hefyd, felly jyst i bwysleisio hynny. Ond sori, fysa'n bosib a'i ofyn y cwestiwn os ydych chi'n myndio? Na i tad, cwestiwn oedd, eto dwi'n barod i gynnig yr argymhelliad yma, ond gofyn nes i hefyd yn ychwanegol i y charging points trydanol yma, lle da ni hefo hydrogenia ydy, mae dipyn o drafod am hynny, ac eich bod hi ddigon posib pen rhyw 20 mlynedd yna fwy o geir hydrogen a fy'n ar ei trydan. Be mae'r cyngor yn neud am hynny? Ia, diolch. Diolch yn fawr, na i basio chi mlaen i Dylan Llywelyn, mae gen i fo lot o dealltwriaeth na fi ar beth sy'n dod ymlaen o gwaith hydrogen, diolch. Ai, diolch. Cyfeis problema technegol i ymuno, ni wedi glywed cwestiwn Brian o fanna. Diolch am y cwestiwn. O ran technoleg hydrogen, fel chi'n bodol, mae yna brosiect i greu hwb hydrogen yn Caergybi mwyn trio gael technoleg hydrogen yma'n Sir Fôn. Wedyn, o'r ochr
cydbwysedd rhwng cerbydau trydan a cerbydau hydrogen, be mae'r gwaith ymchwil di ddangos I ni di bod cerbydau trydan sy'n gael eu pweru ar gyfer cerbydau bychan yn y ceir a bania bychan ac yn y blaen, a wedyn mae technoleg hydrogen yna I bweru cerbydau mwy ar enghraifft HGVs a refuse vehicles ac yn y blaen. Felly mae yna elfennau yna angen I ystyried mewn ffordd wrth cydbwyso'r rhwng hydrogen ac cerbydau trydan. Yn amlwg mae'r ddau yn dechnoleg eitha newydd, felly fel eitha blynyddoedd mynd heibio, mae angen ni monitro a cadw llygad ar agor ar gyfer weld mae pethau newid wrth i'r byd sy'n mynd yn ei flaen, ond dyna di'r rhagdybiaeth ni wedi gweithio ar hyn o bryd. Diolch yn fawr am hynna, ac eto, Mr Cadeirydd, dwi'n barod I gynnig yr argymelliad. Diolch yn fawr. Yma, gyda fi cynghorydd Gary Pritchard o'r llaw fyny, a wedyn cynghorydd John Griffith. Diolch, Mr Cadeirydd. Ia, sylw oedd gen i'n falch o weld bod y cyngor yn gweithredu, achos mae hwn yn dod ar gefn y cynllun newid hinsawdd yn y lle cyntaf. Ac wrth gwrs I gyngor gwledig, da ni eisiau wedi sôn un o'r pethau anodda fydd mae'n siŵr gen I ydy sefydlu'r pwyntiau yn y lle cyntaf, ond ia, braf gen I, sylwedd gen I, ac o'n i'n mynd I gynnig tan i'r cynghorydd Brian Owen gynnig, felly yn hapus I eilio, ond sylwedd gen I fod o'n falch gweld y cyngor yn gweithredu yn syth, ac wrth gwrs, yr pwynt hydrogen, braf gweld bod y pwynt hydrogen yr hwb hydrogen yn Nghaergybi yn y lle cyntaf, gwaith da'r cyngor ar y cyd efo Menter Môn, wrth gwrs. Diolch fawr chi, cynghorydd John Griffith. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Eglurhad ydw I hwnna'n byd arall. Wedi gan fod I un lle sy'n dreifio car diesel, a dim yn hollol sicr sut mae'r pwynt yma'n gweithio. A dwi'n siŵr fydd y cyngor ddim yn rhoi trydan I ffwr am ddim. Felly, byddwch chi yn codi rhyw ffi am defnyddio'r un o'r charging points yma. A be ydych chi'n golygu wneud efo'r arian os ydych chi'n ei casglu o? Diolch am y cwestiwn. Mae hwnna'n astudiaeth o'n i'n edrych fewn I ar hyn o bryd yn ista o dan y cynllun dod ger bron chi heddiw. Felly mae angen ystyried y modelau gwahanol o ran chargio'r cyhoedd am defnyddio'r pwyntiau gwefru ac sut mae'r incwm yn cael ei defnyddio, ond mae posibilrwydd bod y incwm yn fewn amlwg trwy'r defnydd o gwefru y ceir. Mae'r actual fee angen I gytuno yn seledig ar y canlyniad ar astudiaeth yna, lle bach yn gynamserol I ddeud yr ffiodd ac yn y blaen ar hyn o bryd, ond mae hwnna'n rhywbeth yn sbio fewn I yn y cefndir, a wedyn yn amlwg efo'r incwm sy'n cael ei ddod I fewn, bysa modd eich defnyddio'r incwm er mwyn creu fwy o pwyntiau trydan yn llefydd eraill ar yr ynys, felly mae hynna'n rhywbeth angen I ystyried wrth mynd yn ei flaen hefyd. Un peth arall ys gael, please, Mr Cadeirydd. Gweld yn yr adroddiad, da chi'n bwriadu rhoi un ar hyn o bryd charging point yn maes parcio neuad y dref yn Llangefni er enghraifft. Os oes yna rhywun yn defnyddio un o heina, beth sy'n rhwystro rhag parcio yna trwy'r dydd, tynnu'r plwg allan o'r charger ac parcio yna trwy'r dydd, dyna ddim cyfle I neb arall o dyna wedyn. Os yna time limit ar hyn? Mae time limit mewn ffordd i'r hyd yr pwynt gwefru mewn ffordd, lle mae rapid charging mewn ffordd sy'n cael ei osod yn fanna. Felly mae amser o fyny ys awr mewn ffordd I wefru car trydan ar ffurf rapid. Wedyn amlwg mae elfen o enforcement angen mewn ffordd I sicrhau fod neb yn aros yn hirach na sydd I fod, ond mae o'n bwynt dilys a teg gyda chi, so mae hynna'n rhywbeth rhaid I monitro wrth osod rhain, oherwydd mae yna risg mewn ffordd I bobl
o'r aros be maen nhw fod mewn ffordd chi. Ond y bwriad ydy bod nhw ond yn aros hyd yr amser mewn gwefru y car chi da. Iawn, gwych. Diolch yn fawr am yr eglurad. Keith Roberts. Yes, thank you, Mr. Chairman. It's good to hear the fact that the council is looking into these points. Speaking as someone who drives an electric car, on my case a hybrid, looking for charging on this morning can be few and far between, and there are charges, various charges to where you go. For instance, you go one supermarket, don't charge the next one, they'll charge you 37 pence a kilowatt hour. So that's there. But I would welcome it to see more, because obviously it's an enhancement to people that are coming onto the island as far as tourism is concerned as well. So there's quite a few aspects there. So yes, I would look forward to seeing those charging points myself. Thank you very much, Mr. Keith Roberts. Right, da ni wedi cael sylwadau, mae y adroddiad wedi cael ei gynnig gan cynghorydd Brian Owen a wedi eilio gan cynghorydd Gary Pritchard. Newch chi gyd dangos bod chi'n derbyn yr adroddiad, sgolwch chi dda. Iawn, mae hi'n unfrydol, wedyn mae'r adroddiad yn mynd i bwyllgor gwaith. Iawn, da ni'n symud i'r eitem ddwytha. Rhan gwybodaeth i chi, mae cyfarfod ddwytha o'r Pwyllgor Sgriwtini Corfforaethol yn digwydd wythnos i heddiw. Ac yr eitem ar y agenda ydy cardyn sgorio chwarter 3, Housing Revenue Account Business Plan, Housing Strategy and Housing Support Grant. Dyna be fydd ar yr agenda dydd Llun nesa. Wedyn, efo hynny o eiriau, gai ddiolch i chi am eich presenoldeb, a mae'r cyfarfod ar ben jyst cyn 11 o'r gloch. Diolch yn fawr iawn. Hwyl rwan. Ta-ta.